Büyük bir orman yangını çıktı. Tüm hayvanlar can havliyle kaçarken ben de ateşlerin arasında mahsur kaldım. O büyük yılan çaresizce kıvranıyordu. İçimden gelen merhametle uzun bir sopa uzatarak onu kurtardım. Ama yılan toprağa değer değmez bana saldırdı. Seni ölümden kurtardım. Neden beni öldürmeye çalışıyorsun? Bağırdım. Bu benim suçum değil. Bu benim fıtratım. Ben bir yılanım ve yılanlar ısırır. Tamam, gel şu ağaca soralım. Eğer o da senin haklı olduğunu söylerse beni ısırabilirsin. İnsanlar gölgemde dinlenir, meyvemi yer ama sonra dallarımı kesip yakarlar. İyiliğe karşı kötülük bu dünyanın kuralıdır. Yılan haklı.